Hospital Nasionál Guido Valadares klarifika ba públiku imajen kona-ba inan ho bebé ne'ebé toba iha rai ne'ebé virál iha média sosiál. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Doutór Vidal de Jesus Lopes, kuarta-feira ne'e informa, presiza halo klarifikasaun ba imajen inan ho bebé ne'ebé toba iha rai ne'ebé virál iha média sosiál, nune'e labele hamosu pensamentu negativu ba atendimentu iha Hospital Nasionál. Nia klarifika katak, Hospital Nasionál Guido Valadares la prepara fatin ba família ne'ebé hein bebé, tanba sala pediatria 2, ka sala hanaran rawat gabung, ne'ebé fó importánsia de'it ba bebé sira ne'ebé moras. Hospital Nasionál Guido Valadares mós prepara de'it kadeira sadere ba inan-feton sira hodi fó susu ba bebé. La iha problema ho inan. Bebé nia inan. Bebé nia inan sira-ne'e mai hein de'it. Ne'e ka? Mai hein de'it. Agora, iha ne'ebá bersu ou kama ki'ikoan ba labarik ne'e, iha. Bebé ne'e iha. Hamutuk 14 iha ne'ebá. Inan sira-ne'e mai hein de'it, tuur hein de'it. Tanba la iha problema ho inan. Problema ne'e ho labarik, ne'e ka? Agora, kondisaun iha ne'ebá ne'e, tenke ami kria kadeira ida lipat ne'e, hodi kuandu bele sadere uitoan, kadeira sadere nian ne'e, inan sira bele sadere uitoan nian ne'e, depois fó susu nia inan, i maneja tempu bele fila uma. Iha ne'ebá mós kria kondisaun ida katak, ne'ebé breastfeeding room ne'e. Iha ne'ebá kuandu inan sira ne'ebé mak mai tarde uitoan bele susu, bele hois sira ne'ebé susu-been ne'e. Mai simu ona iha, hois susu-been ne'e. Atu rai hela iha ne'ebá, tau iha jeleira, orsida enfermeiru sira ne'ebá mak fó susu, fó susu-been ne'e ba bebé, mós la iha problema. Mas kondisaun ne'e uluk kedas. 10 anos ona. Tuir informasaun katak de 2014 a 2015, desde husi ne'ebá kedas, la kria kondisaun ka, ou la prepara kama ba nia inan. Só ba labarik de'it, ne'e ka? Ne'e tenke klaru atu públiku hatene. Agora, ne'ebé mak iha mós standar SOP ne'e hanesan ne'e, katak iha sala RGN ou sala rawat gabung ne'e, ne'e standar mak hanesan ne'e. Ne'e standar. Agora, iha ne'ebá 14 bersus. Ita trata de'it ba labarik sira. Nia inan ita la, nia inan ne'e hanesan mai akompaña de'it. Ita la kria kondisaun ba nia inan. Ne'e ka? Entretantu, inan husi bebé, Apolonia Mendonça esklarese, nia parte la iha intensaun hodi hatoba bebé iha rai hodi fó susu, maibé tanba kondisaun inan nian ne'ebé opera, nune'e obrigatóriu tenke hatoba bebé ba fó susu ho seguru. Inan ne'e mós konsidera, ema ne'ebé hasai imajen ne'e la iha étika, tanba hasai imajen sein lisensa husi nia. Bebé iha rai para atu fó susu, la'ós dehan intensaun atu fó hatoba bebé iha rai, lae. Ne'ebé hasai be foto ne'e mós ami la hola parte ba ida-ne'e. Oke. Kuaze ami iha ne'e kalan haat ona. Oke. Ne'ebé kalan haat ne'e tuur la aguenta, entaun ami tenke toba para fó susu bebé iha rai. Oke. Ami tuur de'it biti ho be, nasa, manta iha rai, fó susu bebé. Ne'ebé la'ós tau langsung bebé, lae, langsung masuk. Oke. Ida-ne'e, di'ak atu nune'e para governu bele ajuda. Kadeira. Kadeira, hodi bele fasilita ba inan sira iha ne'e bele toba fó susu bebé. Oke. Kondisaun isin-manas mak ami ne'e. Agora di'ak ona, hein de'it kompleta antibiótiku hotu bele fó. Operasi sira hanesan. Sira balun normál, aguenta, maibé operasi ne'e la aguenta, ami toba hotu hanesan. Ami labele husik hela bebé, tanba ami husik hela bebé la di'ak. Tanba bebé ne'e hakarak sente liu ami besik nia inan. Kuandu ami husik hela bebé, ami fila tiha ba uma, ami fila fali mai mós, dala ruma bebé bele tanis, aumenta tan isin-manas, halo bebé moras tan. Ne'ebé ami la fila, ami hein de'it iha ne'e, hodi be maluk ruma mai troka, ami troka malu, para ami bele deskansa uitoan iha liur, iha ne'e mós bele. Ida ha'u agradese, i para média bele haree, hodi Ministériu Saúde mós bele haree. Atu nune'e bele halo fasilita be kadeira, kama ba pasiente sira ne'ebé bele toba. Iha parte ida mós ha'u triste tanba la iha konsiderasaun. Sira hasai foto hanesan ema be la iha konsiderasaun, ema be te'in, la iha lisensa husi ba inan, oan ne'ebé tuur. Enkuantu Hospital Nasionál rekoñese katak, karik iha nesesidade, sira tenta ko'alia hamutuk no tetu problema hirak ne'ebé iha, hodi kria kondisaun ne'ebé seguru, tanba atualmente iha Hospital Nasionál espasu limitadu. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.